Frente al bioparque, en un terreno que alguna vez estuvo dormido, entre ruinas antiguas y piedras que todavía guardan memoria, comenzó una historia regenerativa, una llena de vida. Aquí donde el bosque seco resiste, un grupo de mujeres se reunió para sembrar esperanza. Antes de tocar la tierra se pide permiso. Se honra el lugar con fuego, con tabaco, con algodón y con silencio. Todo lo que nace aquí nace con intención. Regenerar también es escuchar, agradecer y dejar que la tierra nos hable. Llegaron desde lejos, desde otros paisajes y otros ritmos. Madres inglesas con el deseo sincero de ofrecer algo a esta tierra amarilla. Jugaron, se nombraron, se rieron. A través del cuerpo y del movimiento, recordaron que aprender puede ser alegría. ¿Todos conocen la planta de algodón? El algodón fue la primera maestra del día. Planta ancestral del pueblo guane, símbolo de suavidad y resistencia. Vamos a hacer un caminito, un camino, pensando qué quiero yo dejar al mundo, qué quiero yo hacer en el mundo, dar de mi corazón. Vamos a hacer este caminito pensando eso mientras lo enrollo. Dicen que el algodón guarda lo que piensas mientras lo trabajas. Por eso, antes de hilar, se piensa con amor. Cada hebra se volvió un deseo. Cada pulsera una ofrenda que une corazones. Para los indígenas es una figura de origen y final, como el espiral empieza y termina en un punto y donde termina vuelve a empezar. Formas de corazón, triángulos, camas rectas. El terreno habló y entre todas lo escucharon. Decidieron sembrar en forma de corazón e infinito. El corazón recuerda el cuidado, el infinito, el fluir de la vida. Y así, el diseño se volvió una celebración. Sembrar con propósito, sentir con las manos. Vamos a sembrar los guardianes del territorio, las plantas de acá, tabaco y algodón. El tabaco lo vamos a trasplantar, también semilla, pero primero trasplantar. Si el algodón asentó las intenciones, el tabaco abrió la puerta para sembrar. Planta sagrada que sana, que protege y conecta. Luego llegaron las aromáticas y los alimentos que sostendrán la huerta. Vida que alimenta vida. Estas semillas son reusadas. Son semillas que ya conocen esta tierra. Tienen historia, saben florecer donde el sol calienta y el suelo se abre. Así que las semillas tienen la tarea de memorizar lo que pasa en el territorio y con esa información volver a nacer. Se sembraron con palabras de aliento y con la esperanza alegre de alimentar generaciones. Good luck, little plant. Grow well, feed lots of people. May you nurture, may you grow. Get the sunshine, get the rain, and feed the village. Good luck, little plant, in your next journey. I hope it's a happy one, and you survive. Aquí, en las ruinas, la vida vuelve a brotar. Y quienes siembran también se siembran a sí mismas. Cada palabra quedó en la tierra, cada gesto en la memoria del lugar. Esta huerta no es solo un espacio de cultivo, es una escuela viva, una semilla de futuro. Love the fact that we use
The energy of hearts, infinity, sun, moon, start and end of life, the cycles of life, which plants replicate. And it's a really good way to start this whole process so we can bring in other regenerative plants. It's just a lovely experience. Every plant that was put in was done with intention, and it was very rewarding. And it's good to get your hands dirty. Not that my hands got dirty, but my gloves did. But it's good to give back. So, The heart of eternal love. Nourishment. For the children and the future. Community. The infinite love of this community. Everlasting. Gratitud. I feel like the heart of the world has been planted here today. Powerful women. Aquel que tiña sus pasos en esta tierra amarilla podrá entender el origen de nuestra identidad.